I'm Linda Donovan and I work in Strategic and Service Planning in Cardiff and Vale Health Board. Pan gafodd fy mab ei eni, penderfynu ni oedd yn eisiau fe i fynd i ysgolion Gymraeg a siarad Gymraeg. So ar y pryd o'n i'n meddwl, right, os bydd e'n mynd i ysgolion Gymraeg, wel, dwi eisiau siarad mwy o Gymraeg gyda fe. So astudiais i reit lan i ail iaith. O'n i'n eitha rhugl, ond es i dros y bont amser maith yn ôl, ond o'n i'n meddwl mae fy iaith fi yn tipyn bach yn rhydlyd. Dyna pam o'n i'n penderfynu dwi eisiau gwneud rhywbeth arall. Wel, o'n i eisiau gwneud rhywbeth arall trwy Gymraeg. O'n i'n meddwl mae Gymraeg fi jyst yn iawn, right yng nghefn fy mhen, a o'n i eisiau defnyddio i'r iaith mwy. Doedd dim llawer o hyder da fi i defnyddio'r Gymraeg, os o'n i'n meddwl, dwi'n gwneud camgymeriadau, dwi ddim yn gwybod pa treiglad i defnyddio. Defnyddio Gymraeg trwy'r dydd, bob dydd, a dim Saesneg. Dyna pam dwi wedi penderfynu, rhaid mi fynd i rhywle i wneud cwrs fel yna. Ac o'n i'n meddwl bod yr cwrs Gymraeg gwaith yn Nant Gwrthau'n, a'n bydd yn dda i wneud hwnna, ac os mae'r Nant yn arbennig iawn, ac os mae'r Gymraeg yn iawn, ac os mae jyst yn Gymraeg, a dim llawer o pethau eraill. Yn bod gyda pobl eraill sydd yn yr un bot fel fi, a dweud y gwir, bob un ohonyn ni yn colli hyder. Bob un ohonyn ni wedi astudio Gymraeg neu wedi mynd i ysgolion Gymraeg. Pob un ohonyn ni yn jyst eisiau angen yr cyfle i siarad Gymraeg gyda phobl yn yr un lle, yr un lefel. Yr cwrs yn arbennig iawn, oedd y cwrs yn arbennig iawn. Yr pethau, y gweithgareddau, jyst yn tu fewn a tu fas y Nant, yn defnyddio'r iaith gyda pobl yn y Nant, pobl sy'n gweithio yn y Nant, pobl sy'n aros yn y Nant, pobl tu fas y Nant sy'n dod lawr i jyst yn weld y lle. A hefyd ar y gweithgareddau, aethon ni mas i weld ymddiriedolaeth cenedlaethol plas yn Rhyw, a siarad â phobl ar hanes am y tŷ, a hefyd aethon ni i pop tŷ Cymraeg, a siarad â dynion sy'n gweithio ynddo, a sydd mae'n wedi dechrau. I ddechrau, i jyst yn meddwl yn Gymraeg, achos yr peth hawsach i wneud yw jyst yn meddwl yn Saesneg a cyfieithu i Gymraeg a trio yn dweud yn Gymraeg. Ond oedd y sialens oedd i jyst yn defnyddio Gymraeg, y sen oedd yr wythnos yw, sdim ots os ti'n gwneud camgymeriadau, sdim ots os ti ddim yn gwybod y gair, mae'n well i Gymraeg slack na Saesneg slick. Pob un ohonyn ni wedi tyfu yn ystod yr wythnos yn jyst yn defnyddio Cymraeg basic i ddechrau, i jyst yn cofio pethau fel o'n i'n gwybod, fel o'n i'n defnyddio'r iaith trwy'r wythnos. O'n i'n meddwl, go for it. Just dim ots os ti'n meddwl dim llawer o hyder da ti, dy fi, os dim iaith ti yn wael, dim ots o gwbl, a lle'r arbennig iawn. Mae pobl sy'n gweithio ar y cwrsau yn arbennig iawn, ac ti'n defnyddio pethau, ti'n helpu ti, yn defnyddio'r iaith yn sgwrs, yn defnyddio'r iaith yn ysgrifennu, a yn datblygu'r iaith.